الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. وصلى الله على النبي محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. والسلام على من اتبع الهدى. Hani bii ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma. Meŋ ka Ala daani tooɲaa la. نسأل الله الصدق الذي يهدي إلى البر، ونعوذ به من الكذب الذي يجر إلى الفجور. نعوذ بالله من النميمة والنفاق والكذب وقول الزور وشهادة الزور. ألا قول الزور وشهادة الزور. ألا قول الزور وشهادة الزور. Hani bii ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma, ka continue koyindiroo la kitaaboo la, bukoo la, safee feŋo la, Kawusu Silla ye meŋ safee. Bii leŋ waladaa 15njaŋo ti, karoo tili 2, September 2020, jumaluŋ. Imam Ba Kawusu Fofana, Sobeyaa kaliifoo. Wo tumoo, ka continue Kawusu Silla ye meŋ safee, Waqafatu Tahziriya, a la pepa 53njaŋo to. Kawusu Silla la bundaa addressoo, a ko, Kawusu Fofana مفتاح فتنة السب والشتم في الساحة الدعوية في غامبيا. A ko m baa Kawusu leŋ caaboo ti de, fitinoo aniŋ nendiroo Gambia la daawa kono, daawa la fiiloo kono, Kawusu Silla ye wo fo. Ɲiŋ, wo be pepa kiliŋo le to de. Pepa kiliŋ, bii leŋ tili 6 ti, waladaa 6. I ye a loŋ ka a ko nte le la kitaaboo noo ti. Biriŋ ŋa a karaŋ tili 3, nte ye a tanka le. Mais meŋ be jaŋ ŋa a tanka le. I be wo loŋ na meŋ na n ka a fo n taŋ bira la n ka a fo a be ɲaato. N ko nte la ɲiŋ kitaaboo loo ite ti, biriŋ ŋa a karaŋ. Meŋ ko i ko i maŋ sii ɲiŋ ma, wo ye loo i faŋo ti. Meŋ ko i ko i maŋ ɲaŋ na Ba Kawusu too fo la jee aniŋ a la moolu, wo fanaŋ ye a loŋ ne i ye meŋ ke. I maŋ i ke kuwo loŋ Kawusu Silla. I maŋ i fo kumoo loŋ Kawusu Silla. I maŋ i fallo, i maŋ i puwaaroo loŋ Kawusu Silla. I niŋ i la ɲiŋ kafoo bee, meŋ mu iskaati kafoo ti. Fallombali kafoo, kuulombali kafoo, kuluubali kafoo, malibali kafoo, horomantaŋ kafoo, barakantaŋ kafoo, dankatoo kafoo, ali la iskaati kafoo, ali muumee la bee kewu. Bii teŋ Kawusu Silla la poyintoo, a futata poyintoo meŋ to. A ko a la ɲiŋ pepa kiliŋo be wo le to de. وبناء على ما سبق يتبين لك أيها القارئ المبارك أن غوث فوفانا منبع الفتنة والتضليل في بلدنا الحبيب غامبيا، إذ ما ترك عالما سنيا إلا طعن فيه، ولا مسألة دينيا إلا تلاعب فيها بعقول أتباعه، بعقول أتباعه، بعقول أتباعه. لكن للأسف قد اشتد أمره في هذه الآونة الأخيرة حتى انتقل من سوء إلى أسوأ، ومن خطير إلى أخطر، وذلك بسبب حبه الشديد للشهرة والظهور والجاه والمنصب كما تقدم. Kawusu Silla la wuliyaa, aniŋ a la seedenduuriyaa. Seedenduuroo meŋ ti ko meŋ maŋ ke ɲaa la, i maŋ meŋ loŋ, i ye a seedeyaa. Kawusu Silla, a ko ɲiŋ Ba Kawusu Fofana, a ko ŋa meŋ fo niŋ i ye wo hakkilitu, ite karannaa, ɲiŋ kitaaboo karannaa. A ko i be a loŋ na, n na kumoo to ko, ɲiŋ Ba Kawusu Fofana, ate leŋ fitinoo la ɲaa buuloo ti. Maŋ ba, komi niŋ i ye koloŋo siŋ, i ye a loŋ dinkoo janfata miitari 10, miitari 20. I be koloŋo siŋ kaŋ, a karatantaŋ, i si naa dinka doo, i futata rek, i ye karatantaŋ pour jiyo ka finti i kaŋ na. I ka a futata ɲaa buuloo ma. Ŋa dawoo daa naa kaŋ daa jaa, i ye koloŋo siŋ, boholu sinnaalu ye a siŋ, ye a siŋ, ye a siŋ, ye a siŋ, fo jiyo ka finti, finti ɲaa la, a te jaa noo la. A ko Ba Kawusu Fofana le mu fitinoo ɲaa buuloo ti Gambia, aniŋ moo filindoo, n na ɲiŋ kanuntee bankoo, n na ɲiŋ banku meŋ ŋa a kanu. Ŋa ɲoo kanu jaŋ, Ba Kawusu le fitinoo niŋ filindiroo ɲaa buuloo ti jaŋ. niŋ koloŋ maa dinkoo la. A ko kaatu ko, ɲiŋ Kawusu be a fo fanaŋ. Kawusu Sila le ka diyaamu. A ko Baa Kawusu, ما ترك عالما سنيا إلا طعن فيه. A ko ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ lallumee te jaŋ, lonnaa te jaŋ, sunna lonnaa, fo Baa Kawusu ye a bee tupaŋ tupaŋ. A ye a bee soosoo, a ye a bee sonsoŋ. A ko ɲiŋ Baa Kawusu ɲiŋ, Kawusu Sila ka diyaamu. ولا مسألة دينية إلا تلاعب فيها بعقول أتباعه. A ko ɲiŋ misiimeyaa la diinoo la kiitii te jee fo Baa Kawusu ye feeyaa a la, a ye feeyaa a noomalankoolu hakkiloo la. I ye a loŋ ko ali ne Kawusu Sila a dammaa la kuma nte, a maŋ tara Baa Kawusu dammaa la, a be a niŋ moolu le la, a be doolu le la kuma, niŋ wo nte n te a jaabi la. Nka ali ye a moyi jaŋ بعقول أتباعه, a ko Baa Kawusu, a mennu ka bula a nooma, a ye wolu ke moo hakkili fuuriŋ baalu le ti. Mooroolu, karantaatiyolu, majisitiyolu, wo jaakanka keebaalu, wo sirifoolu, wo Mandinka lallumoolu, Baa Kawusu ye wolu hakkiloo ke hakkili fuuriŋ baa le ti, baawo wolu hakkiloo maŋ kaati. Baa Kawusu ka feeyaa wolu hakkiloo la, a ka diinoo la kiitiyolu, a ka feeyaa i la, wolu fanaŋ la wo hakkilintaŋyaa niŋ i la diina lombaliyaa, wo jaakankoo bee, aniŋ wo sirifoo niŋ moo wo moo ka Baa Kawusu ka tooɲaa fo, a bee la hakkilintaŋyaa, Baa Kawusu feeyaata i niyo la, a feeyaata sunniyo la, i bee tupaŋ tupaŋ jaŋ. A ko للأسف. Ndeysaan. Araabu kaŋo للأسف. Ndeysaan. Baa Kawusu ndeysaan, a niŋ a la moolu ndeysaan. I la balafaamooyaa, baawo hakkili te i la. Baa Kawusu niŋ a la moolu, i la balafaamooyaa, baawo i maŋ karaŋ. Baa Kawusu niŋ a la moolu, i la balafaamooyaa, i maŋ sunnoo loŋ. Baa Kawusu la kuwo ka kontiŋ kontiŋ na diw. Sako ɲaa labaŋ. قد اشتد أمره في هذه الآونة الأخيرة حتى انتقل من سوء إلى، a ko luŋ wo luŋ na Baa Kawusu la kuwo ka jawuyaa. من خطير إلى أخطر, dangerous, luŋ wo luŋ na a la kuwo ka danger. Baa Kawusu la wo bee sababoo ko ŋa a fo ali ɲaama, ɲiŋ lafita tooboolu la baake, a niŋ a lafita faramansoo la, a niŋ a lafita makaamoo niŋ palaasoo niŋ jaahoo. Kawusu le ɲiŋ. A ye wuluu. Yoo, ali si wo fanaŋ loŋ, komeŋ karaŋ kaŋo to, aniŋ moo koyi kaŋo to. Kaari ye kuma fo a ye wuluu. I ye a loŋ moo koyi kaŋo to, nendiroo nte de. Komeŋ ntolu la Mandinka kaŋo. I maŋ a je tubaaboo, atolu tubaaboo to sabati la. I niŋ i faa ɲoŋ niŋ i la keebaalu ka taa diyaamu kaŋ. I be kuma saba fo ko baa ye wuluu. I ye a loŋ, i ŋa a je i ka wo fo le. A maŋ ke a fo, komi a ye meŋ fo wo le maŋ ke. Moo koolu la kaŋo, aniŋ hani londi kaŋo to. Ɲiŋ mu kazibu le ti, wuliyaa le mu. Londi sonko a be jee le de, nendiri baa nte de. Bari Kawusu Silla ye meŋ fo a ye wuluu. A niŋ a fee moolu, ɲiŋ sunniyo, salafoolu, niŋ wahabiyolu, mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a faŋ ke sunniyo ti, aniŋ salafoo. Kawusu Silla ko Baa Kawusu ka mennu tupa, a ka i ŋayibe, a bee wuluu, a bee moo ŋayiberiŋ. Kawusu Silla. Saayiŋ batu ŋa naa sunniyolu fo i ye baŋ, mennu ye i faŋ ke a ti. I ye a loŋ ite maŋ bankoo la taarikoo loŋ. Bari niŋ a maŋ dookutu a be ka dakati. Duŋ a te kutu noo la kubulli. Tambaalu le moota fo si alu kutu lakati. Kawusu Silla. Mustafa Silla, Baa Kawusu bariŋ noo. A ko Baa Kawusu abaraka, Kawusu Silla abaraka. Anduŋ ɲiŋ ye ɲiŋ wuliyaa meŋ fo, niŋ a maŋ ɲiŋ wuliyaa fo, tooɲaa te naa loŋ. I ko tooɲaa baa, wuliyaandiyaŋ, a si tooɲaa baa wuluu. A la ɲiŋ wuliyaa baa, tooɲaa baalu be bo kaŋ wo le baa. Saayiŋ Kawusu Silla i lamoyi, ŋa Gambiya la taarikoo fo i ye. Nte de, ŋa wo fo i ye ne, n ko nte buka moo ɲaaɲini, n buka moo ɲaawali. Nte Ala le je. Bari, ite ko ɲiŋ sunniyolu, m batu ŋa sunnoo la taarikoo fo i ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Jumaa le ɲiŋ sunniyaa kuwo faŋo dundi ɲiŋ bankoo kaŋ? Ka a dati ite la kontiroo la. 2020, i ye ite kontiroo dati wo la. I ye madarasoo dati sanji 50 le la niŋ fula. 70 sewo. 1970. I ye ɲiŋ sunna kuwo dati 2012. 2001. Kawusu Silla, m batu ŋa jee koyindi i ma. Aniŋ bankoo lamoyilaalu bee. A ko, Baa Kawusu maŋ laa n na sunniyolu la. A ka i ŋayibe le. Kawusu Silla, ali la sunniyolu ŋayibeta le, wo le ye a tinna nte maŋ laa i la. Sunni nte i ti. Salafu nte i ti. I ye a loŋ jarho niŋ taadiloo, i dee bundaa baa ma, wo warata i ti le. Jarho niŋ taadiloo. Ka a fo kaari le beteyaa, kaari maŋ beteyaa. Wo meŋ mu palaasi labaŋo. Niŋ i bota i ka ke annabiyomoo ti, niŋ annabiyomeyaa maŋ baŋ. Atolu ye ali faŋ, atolu ka ali be yiroo sele la a jamboo le la. Wo meŋ ka sula kaŋo kati. Yiri selaa jambala, wo meŋ ka sula kaŋo kati. I maŋ a je ali kaŋo katita. Jumaa le sunnoo temma ka a naati bankoo salafiya, asariya, Omar Fa Ba jiite. Kawusu Silla. Aniŋ doo Abu Abdullahi. Bari fo Ganiyanoo le wo ti, wo nte Gambiyankoo ti. Omar Fa Ba jiite fanaŋ nte Gambiyanka ti, Casamance, bari ate le suutiyaata Gambiyankayaa la, komeŋ Gambiya booda la, bari ɲiŋ doo Ganiyanoo, wo maŋ jankaŋolu moyi baake. Wo tumoo i ka wolu le too fo. Bari wallazi tawalla kibrahu. Meŋ loota ka a ke a kunto dunoo ti, ka a sonkoo niŋ a fitinoo taa, ka moolu kana a kaŋ, ka moolu koŋ a kaŋ, ka moolu kuntundi a kaŋ, Gambiya jaŋ, Omar Fa Ba jiite. Ba Kawusu maŋ laa ko Omar Fa Ba jiite mu sunniyoo ti. A ko a ye i wuluu a la sunnamooyaa maŋ tooɲaayaa, wo loŋ a be wo palaasoo meŋ maa la a maŋ siyaa a ma. Ba Kawusu ye a taani, Ba Kawusu ye a tupa. I ye Omar Fa Ba jiite loŋ ne baŋ? Kawusu Silla. Casamance dindiŋo doo lemu. A baamaa mu Jeenaba Daraame ti, wo be baluuriŋ ne tumaŋ doo hani saayiŋ. A faamaa mu Fa Ba jiite ti. Fa Ba jiite bota Pakao Buuɲaaduu. Bari moori sii dulaa, wo Fa Ba jiite naata sii Pakao. A bota daata Buuɲaaduu, bari a maŋ sii wo to Tabajaŋ, a siita wo le to, Fa Ba jiite. Seejo niŋ Taanaafu teema, saatoo be jee Tabajaŋ. Bari Omar Fa Ba jiite mu aliyatiimoo le ti, a faamaa faata juuna. A kotoomaa mu Kawusu jiite ti, moori baa, duwaa jaabi moori. Omar Fa Ba jiite naata tara bariŋ koto kuruwolu la, a baamaa Jeenaba Daraame. Wo le faamaa bota Bunkiliŋ. Wo Jeenaba Daraame fanaŋ baamaa maŋ ke janka ti, Lajinenkoo le mu a ti, tumaŋ doo Suusuwo walla Lajinenkoo, meŋ te Mandinka ti, tumaŋ doo. Saayiŋ a Jeenaba Daraame, biriŋ a futuuta Fa Ba jiite, Omar faamaa. Biriŋ Omar faamaa faata, Omar dindimmaa baamaa sayita a faa kundaa to, wo le keta Bunkiliŋ ti, aniŋ Omar sayita. Saayiŋ Omar kuluuta a bariŋ karoolu la, wolu mu Daraamoolu le ti Bunkiliŋ. Kamma di Daraame ɲaa. Omar Fa Ba jiite be siiriŋ radio to, a moyi ko, m be ɲiŋ tembo, yaa bii mu September tili 2 ti. Ɲaato domandiŋ i be a fo la ko karambuŋ daa yeloo aniŋ mootaa. I ye a loŋ i ka karambuŋo daa yele October. Tombe tili 15, i ka mootaa dati tili 1. Lookuŋ fula mootaa. Wo tumoo talindiŋolu ka ke Arab karambuŋ baa la. I ko talindiŋ kunjaŋ bi naa mootaa la ɲiŋ waati kaari. Omar Fa Ba jiite dindimmaa bota naŋ Bunkiliŋ. A naata naa a baariŋ musoo doo be jee, Jeenaba Daraame, walla Daraame konnankoo Jeenaba. Wo niŋ a baa to, a baa maŋ kiliŋ de tumaŋ doo, ate kotoo musoo le mu de, baariŋ fo sanoo baariŋ musu kotoo tombi. Wo be futuuriŋ Alhaji Jumundiŋ Baayoo. Mennu bota Jaatilibo, mennu bota Boroŋo kono Ɲaamina Sootokoyi, tumaŋ doo. I maŋ a je Alhaji Jumundiŋ kotoomaa mu Alhaji Keeba, Alhaji Baayoo, wo mu koditii baa le ti, wo tumoo mooriyaa to, wolu ye kodoo soto baake. Laatee kundaaloo jaamaŋ baa kataŋ kataŋ meŋ sanji 30 be loo la a maŋ lafi baŋ na. Wo le wo jaamaŋo finance biriŋ a foloo. Wo fanaŋ mu bunjantii foloo ti, wo maafaŋ, anduŋ i ka bunjaŋo taamanseyaa le, wo maafaŋo la. Laatee kundaa, janniŋ i ka futa Hamadiya la, walla niŋ i tambita Hamadiya la, siloo naaɲaa. Esanseeroo be jee, wo kooma bunjaŋ doo i ka a fo Baayoo kundaaloo bunjaŋ. Komi a si ke noo jee la bunjaŋ foloo le, i ka jee taamanseeri bunjaŋyaa le la. Alhaji Jumundiŋ, Omar baarimusoo be a bulu futuwo la, a naata a kotoomaayaa, a baa bitaŋolu yaa. A naata duŋ talindiŋ kunjaŋ, ate Omar Fa Ba jiite. A dati kilaasi 4. Omar Fa Ba jiite. Aniŋ Ali Caam be kilaasi kiliŋ. Meŋ ka jaamoo loŋ, bii wolu too be Faransi. Ate Omar Fa Ba jiite naata taa kilaasi 5 la, khamisa ibtidai talindiŋ. Omar Fa Ba jiite. Wo saŋo nte naata naa Ba Kawusu. Nte be sadisa kilaasi 6, Omar niŋ Ali Caam be kilaasi 5, khamisa, primary 5. Omar Fa Ba jiite ka naa yaa karaŋo la. Talendiŋ, Alaye Bunjaŋ karaŋ koridaa, Hamadi Jara ɲaati loŋ Baa Bunjaŋ. N ka a karandi Bini Boo la. N be jee, n naata a fo, bari nte lafita a kuwa na tankoo la, baawo m maŋ moyi kuwanoo tanka fo n la ɲaa. Kaw Silla. Tarawalla ɲiŋ, a ye kuwanoo tanka Koki. N ko nte fanaŋ bi taa Koki kuwan tankoo la. Umar Faaba Jire ko toŋ Sita. Bisimilahi. Aliyu Caamu, ate teeri mu ti, a teeri, a ye a fo Aliyu Caamu, a ko Aliyu Caamu ye ko, Baa Kawusu bi taa Senegal kuwan tankoo la, nte fanaŋ bi taa, n niŋ a bi taa. Aliyu Caamu ko ali ŋa taa. A keta moo saba ti. Tarawale meŋ na kuwo, ŋa Tarawale ɲininkaa Koki keeɲaa la, a ko ali niŋ Doomaa Sila, Kabiroo Tarawale. Lamin Jaadama fanaŋ ko a bi taa. N keta kurukuru. Saayiŋ biriŋ n ko n bi taa, n taata wo ɲaama sunkaroo bi naa siyo. Denniŋ sunkari kono le n ko n bi taa. N ko n si paasoŋ, biriŋ Tarawale ye jee keeɲaa fo n ye. Umar ye a fo Aliyu Caamu ye, Aliyu Caamu ko ŋa m batu sunkari koolaa. Muŋ ne, a ko Koki, Senegal, i ko jee koleyaata. Saayiŋ niŋ n niŋ sunkaroo benta jee, sunkaroo ka koleyaa. A munta wo be ke la koleyaa doo buloo le ti. Bari sunkari koolaa niŋ n taata, sunkari naalaa baata n dalita jee. Yoo, n ko bisimila. N be jee ko de ke, Umar niŋ kuma kura doo naata. A ko Aliyu Caamu ko, ate be sabatiŋ Jiboo to. Bari a ka tambi koridaa doo le daa to, a ka dindiŋolu je jee karaŋo la, dindiŋ meseŋolu daa la. Bari a naata fenti siloo kaŋ, a ye Usaa Soomaa le je sila daa la, a niŋ a ɲoo kontoŋ. A ko, i tun bota muŋ, Soomaa niŋ kaalu bota Soomaa le, i be muŋ ne jee, a ko kuwan tankoo. Aliyu Caamu niŋ a kacaata, a ko a ka kuwanoo le tankandi, dindiŋolu ka i tankandi, Barham Job la luntaŋ, Soomaa le. Aliyu ko a ye ko, woto, ntolu duŋ ko n bi taa, n na tiimoo ko n bi taa Kuraane tankoo la Koki, Senegal. Ite la jaŋ, wo ka ke jaŋ? A ko a maŋ wo sii, ŋa naa jaŋ, tajiidoo be jaŋ, kuwan tankoo be jaŋ. Umar Faaba Jire naata niŋ kuma, n ko kumeeroŋ ko ka a daa bula jee de, a munta kuu doo ye a daa bula jee. I ko haa, Somalia. N ko bisimila. N jiita karaŋ buŋo to araba luŋ. Nte niŋ Umar Faaba jiita aniŋ Aliyu Caamu. N taata Somalia. Ŋa a tara a la daaroo to, aniŋ dindiŋo. N ko a ye ntolu lafita kuwan tankoo la Senegal. Bari i ko a ka ke jaŋ fanaŋ. A ko haa. A ko a maŋ wo sii, n faŋolu la bankoo kaŋ, n baadiŋolu kono. N si a tanka jaŋ, a ka karandoo ke tajiidoo la. N ko bisimilahi, wo araba luŋ. A ko bii faŋ ŋa a dati. Wo araba luŋ faŋ ŋa a dati. A ye ntolu sitindi wo la, ntolu moo saboo. A ko a ka karandoo, a ka walaa dii subaa, janniŋ subaa saloo teema. Niŋ i ye a tara i ye fuɲo walaa dii wo la, hani i niŋ a benta daa doo, ite be ke la walaa soto fo saama. Woto n be daa wo daa n bi naa subaa, wo be n tara jaŋ ne. I ka wuli talaŋ 3, janniŋ subaa moolu si i la walaa kutoo senkaŋ, i ye walaa kutoo dii. I be duŋ na daa wo daa i bi naa, wo be tara jaŋ. Fulanjaŋ, a ko, a be ka moo katandi juuna de. I be taa niŋ naa ke la fo kari 2, 3. A be i la soobeyaa niŋ i la lafi karaŋo la korosi, aniŋ i la hakkilidiŋ, aniŋ i la kuluwo. Niŋ a ɲanta i la kuwo to, a ye i katandi. I la domoroo niŋ i la bee be tara jee, aniŋ i la karaŋo, aniŋ i la jaararoo. Amadu Somaali. Lallume, Kuraana lallumoo, Kuraana foodaa, Kuraanoo noo. I te a misaaloo je la. Walla misaaloo maŋ siyaa sako wolu. Kuraana tankoo niŋ Kuraana noo to. Ate Usaa Amadu Somaali, a bota Somaali, wo ye a tinna i ka a fo Amadu Somaali. Barham Joobu le ye a sii ɲiŋ bankoo kaŋ, Rabita ye a dii a la. Ka bo naŋ Maka, ka naa Kuraana tankandiroo la jaŋ. A jiira kuleeroo Kuraana Saudiya Madina. Saayiŋ n naata a dati Usaasi Somaaliyaa, Aliyu Caamu be sutiyaariŋ jee le, nte niŋ Umar le janfata, ntolu be Talendi aniŋ Latrikunda. Bari nte jaatimaa Sidi Kaaɲi, Alaaji Bunja Kaaɲi doomaa, Sarakuloolu le dara fo la, a ka finti juuna, subaa a niŋ a la motoo. Saloo be ka ke wo ɲaa. Bari wo le ka n fintindi nte niŋ Umar. Niŋ moolu ye subaa wadaŋ foloo ke, Umar si naa Talendi, n niŋ a ye bula Sidi Kaaɲi la motoo la, a ye n samba, n niŋ ate maŋ tarde, fo Somaaliyaa, walla Jiboo taa na Johnson manoo ka jii, ŋa too taama n siŋo la. N niŋ Umar, n niŋ Ali, n si wo tara jee, n si wo laata. Ŋa muru naŋ Talendi karaŋo la, n be kilaasoo la. Nte be buku 6, itolu be buku 5, Umar Faaba Jiite. Saayiŋ ŋa wo le dati teŋ, Itolu ko, ko a niŋ tankoo niŋ madarasoo i te a samba noo la ɲoo la. Kawusu Silla. I ka a koleyaa de. Adaŋ nte dalita karaŋo la. Haa, nte taa pour ka a tartiibu, ka a merebere, bari niŋ nte Kuraanoo daa wo daa n ka a fo, ate ŋa Kuraanoo fasari, n faamaa ye n karandi kitaaboo meŋ na, a siyaata 50 ti, kitaabu niŋ kitaabu baa, a siyaata wo ti, ate ŋa Kuraanoo fasari fo n ka moolu fasarindi a la. Aniŋ ŋa biniboolu karaŋ, n ka i tanka. Aniŋ hadiisa jamaa niŋ feŋ, ŋa mennu tanka. A munta ɲiŋ doo pour ŋa a kafu ɲoo, ŋa a tartiibu, moo ye lamoyi a la, n ko nte be a naa samba noo la ɲoo la. Ali Caamu ye i foɲo Hamisa. Umar Faaba Jiite ye i foɲo Hamisa. Ŋa Kuraanoo tanka Somalia 2002, 3, komeŋ saŋolu ka duŋ ɲoo kono. 2003 fo coup d'État n tara jee, Kuraanoo competition o keta, nte naata kaɲi niŋ Ali Caamu, ntolu taata Saudiya, competition o la n naata. Somalia ntolu moo fuloo le kaɲita. Hani Umar ɲolu bee ye a ke, bari Umar Jiite maŋ kaɲi wo siloo. Aniŋ doolu fanaŋ. Tuma doo Mustapha Seen, aniŋ Ba Kawusu, aniŋ Ali Caamu, ntolu kaɲita. Saayiŋ, biriŋ wo keta, Umar niŋ Ali Caamu ko, i te Kuraŋ tankoo niŋ Talindiŋ na idaadi samba noo la. I ye Talindiŋ bula. Bari Ustaz Somalia, a maŋ Mandinka kaŋo moyi de, Somali. Araabu kaŋo doroŋ. Domandiŋ Suruwaa kaŋo. Bari Suruwaa dindiŋolu le siyaata jee. Wo le ye a tinna niŋ i be jee, tuma doo i be meŋ na Somalia, janniŋ i ka Kuraŋ tanka, i ka Araabu kaŋo moyi. Bari i niŋ a ke wo le fo. Jee moolu ka Araabu kaŋo le fo. Hani i maŋ taa karaŋ madarasoo to, i ka Araabu kaŋo moyi jee. Bari wo Araabu kaŋ, tafal tafal Araabu kaŋ, ɲoo moyi Araabu karaŋ fo, Umar Faaba Jiite niŋ Ali Caamu ɲolu, i ko de madarasoo te noo jee, karaŋ kuntu. Biriŋ Kuraana tankoo ŋa wo futandi, ŋa safitikeetoo soto Somalia, Ustaz Amadu Sow, nte be tentendi. Ŋa ibtidaayi baŋ, ŋa saadisa baŋ, ŋa idaadi ke, ŋa sanawi. Umar Faaba Jiite ɲolu, wo sanji 2 Kuraana tankoo koolaa, i muruta naŋ Talindiŋ pour ka i la karaŋo continuer. A ka ate lafira taa la buku 9, ka bo buku 5, ka saŋ, ka taa saalisa, idaadi. I ko janfata, Talindiŋ ko te soŋ noo la. I daada meŋ na, karandiŋo nte Kuraana tankoo la. Ali ye a dati Hamisa, ali be a dati loo to. Walla saadisa, buku 6. Bari ka bo buku 5, i ye saŋ, i ye taa buku 9, i ko te soŋ noo. Talindiŋ maŋ soŋ. I ko wo to saayiŋ i si karandiroo ke, ka ke Kuraana ticca ti. I ko n si ali taa wo la, bari wo tumoo Kuraana haafizoo te siyaariŋ. Siriŋ Joobu le be jee, Senegalinkoo. Tarawale meŋ ye a tanka, wo mu taaliboo ti. Wo be karaŋo la idaadi, secondary. Saayiŋ, i naata Ali Caamu taa Kuraana karandiroo la, aniŋ Umar Faaba Jiite. I ko bari, ali be daŋ na primary le. Kilaasi 4, 5, 6, ali la karandiroo te tambi la wo la. Bari i ka tambi idaadi, ka taa sanawi, hani i ye Kuraanoo tanka, i si a fo kuu noo. Bari i ɲaŋ na Araabu kaŋo moyi la ɲaameŋ, i ɲaŋ na karandiroo noo la ɲaameŋ, i si naa i ɲininkaa fasaroo la, niŋ i la fahamoo maŋ futa wo to, wala niŋ ali be ibtidaayi doroŋ ne karandi la, i ka i joo 400 ne la, de leçon. I ye karandiroo dati Talindiŋ. Ali la za'imoo juubee, Umar Faaba Jiite danta, a danta buku 5 le. Saayiŋ 400 jooroo. I la dindiŋ be temboo meŋ to, denni hani bii i ye tara Talindiŋ. I be tara teŋ ne. I ko wo dooyaata, i juteta jooroo fanaŋ na, safitikeeti te i bulu. Wo ɲaama, Umar Faaba Jiite ko ate bi taa Muritani karaŋo. Wo tumoo Muritani taa kuwo fanaŋ wulita, i ye university kutoo loo jee, Muawiya la mansayaa waatoo, Saudi la university. Biriŋ problemoo naata, Iraki problemoo keloo, Buusi le naata jee soroŋ, a ko terroristolu le mu. Umar Faaba Jiite saayiŋ i bi taa Muritani ɲaadii, a taata safitikeetoo saŋ aniŋ Aliyu Caam. Usaasi doo le, i ka a fo a ye ko Usaasi Caam, a lonta jaŋ, a be Bundung, Bohol. Araabu duu taalaa foloolu le, i ka kodoo taa Araaboolu bulu, ka a fo m be karambuŋolu loo la, n ka moolu le daaɲini, n ka ɲiŋ ne ke, karambuŋ buka tara i bulu, safitikeetoo bee be i bulu. Niŋ meŋ naata safitikeetoo ka joo, niŋ i lafita safitikeetoo meŋ na, i lafita moo 11, i lafita ke moo meŋ ti, ite ye kodoo meŋ joo, i ka wo kayitoo le dii, i ye a karaŋ, i maŋ a karaŋ. Umar Faaba Jiite taata kayitoo saŋ, safitikeetoo, Caam la safitikeetoo. Wo tumaa a la ofisoo be Bundung siloo bala jee. Caam, aniŋ Aliyu Caam, aniŋ i tanoo le ka wo ke. I ye sanawi dii Umar Faaba Jiite la, Caamu ye a dii a la. A ye safitikeetoo saŋ wo la, sanawi. Komi i ye a loŋ Talindiŋ ko te a samba la buku 9. Buku 12. High school la safitikeetoo, Umar Faaba Jiite wo le saŋ. Biriŋ Umar Faaba Jiite taata Muritani, a ko a lafita duŋ na Muritani la sanawi le. Kalandiŋ maŋ soŋ meŋ na. Bari a siyo kontoo, a la siyo siyaata wo ti le. A siyo niŋ meŋ benta university. Omar Fa be a je la naata ɲiŋ na certificate le bondi. Haa. Kuraana tanka niŋ Araabu kandiŋ fo teŋ, mukaabala be ka koleyaa baake. Sako karambuŋ kutoo le be moo ɲinoo la. I naata Omar Faba Jide taa teŋ ne, i ye a dundi university direct. Omar Faba Jide maŋ karantaa ke. Omar Faba Jide maŋ majilisoo ke. Omar Faba Jide maŋ ibtidaayi baŋ. A maŋ idaadi baŋ. A maŋ sanawi baŋ, a taata karaŋo dati university. Wo jamaanoo Albani kuwo fanaŋ be keriŋ, wo foɲoo be boyiriŋ duniyaa. Omar Faba Jide naata naa wuli Albani, Albani, sunna, sunna, salafi, salafi, asari, asari, Albani. Nduŋ kulliyatu hadisi maŋ tara Muritani. I ye kulliya meŋ loo, kulliyatu sariya le mu, fikiya. Omar Faba Jide be ka kabila niŋ baraamoo noo. Saloo la faroo niŋ a la sunna, a maŋ a bo ɲoo to. Wo le ɲaŋ na kila a la university de, biriŋ fo Jeeju ɲolu karanta wo to, Ibrahima Asana Jeeju, aniŋ usaasu doolu karanta jee. Amadu Sabali. Wo le fikiya noo baake. I ye a karaŋ Muritani le. Bari Omar maŋ naa fikiya noo, i buka Maliki too moyi a la, sako Ibn Qasim, sako Sahanuni. I te Arisala too moyi la, i te kiiti moyi la, a la fikiya la karoo la, a maŋ wo karaŋ, wo meŋ mu karambuŋo ti. A bee ke woto ɲoo saboo le to, wo Muritani, ka kurupoo loo jee, ɲoo saba kurupoo, ka a faŋ ke Albani ti, ka a faŋ ke Alasariyo ti, ka a faŋ ke Salafiyo ti, ka a faŋ ke Sunniyo ti. I buka a moyi nte mu fikiyatiyo ti, a maŋ ke Nahawiyo ti, a maŋ ke Kuraawo ti. I te Kuraanoo moyi la a la karaŋ-ɲaalu, i te tajiidoo moyi la Omar Faba Jide la, i te nahawoo moyi la a la, i te feŋ Kuraanoo moyi la a la, i te balaaga moyi la, i te usuuloo moyi, i te faraayidoo moyi la, i te feŋ moyi la Omar Faba Jide fo sunna, sunna. Hadiisoo saata a maŋ saayiŋ Albani. Kawusu Silla ye kalabantee foloo je. Jaahil murakkaboo, i ye a foloo je, Omar Faba Jide. Je, Omar Faba Jide naata Muritani, a ko ate naata a be salafiyaa loŋ ne jaŋ niŋ sunnoo. N ko i ye i wuluu, i maŋ a karaŋ, i maŋ a noo. Nte le ye wo fo i ye. N ko ko ŋa ali la sunna keebaalu taa ne, ŋa i tupaŋ tupaŋ ne. Saayiŋ n be neŋ ka Kawusu Silla. I la jaahiliyaa niŋ i la kuluubaliyaa niŋ faniyaa faasaa kaŋ. Omar Faba Jide a jarita le, a ye ke zayimoo ti, diina kuntiyo, a ye ke salafoolu la kuntiyo ti, meŋ maŋ feŋ feŋ karaŋ. Anduŋ kulliya meŋ be jee, kulliya salafiyaa nte de. I ko terroristoolu le mu, wana a soronta fitinoolu la. Moo a be jee soro jee janjaŋ. I ko noŋ de, Saudiya la te. Comme Saudiya, Jaamiya Islami, wo tumoo Buusi fulanjaŋ, wo le ye Bin Laden faa, wo Buusi ɲiŋ, biriŋ wo Bin Laden faa, a ko a be terroriste faa la. A ko Saudiya ɲiŋ terroristoolu meŋ ka bo duniyaa dulaa to, i bee ka bo ɲiŋ Jaamiya Islami, a feŋ baa kulliyati daawa, Abulayi Fati karanta kulliya aniŋ Jibiri Kujabi, i ko n bora a baa hakkilintaŋolu, duniyaa karoo be George Bush fo Amerika la president, a ko ka bo Saudiya le, i ye a je niŋ jee maŋ ke kiilaa la saatoo to, jee la horomayaa ka a be jee soroŋ na, ka Muritani taa soroŋ ɲaameŋ. I ko bari ali ali buloo faliŋ karandiri ɲaa to aniŋ ali la manhajoo, Buusi ye wo fo. Kawusu Silla. Omar Faba Jide naata, i ye a karandi meŋ na, a maŋ wo noo, i maŋ a karandi meŋ na, a ko a ye wo le noo. Muritani duŋ de salafu saatee ti wo luŋ, salafu bankuŋ de, sunna bankuŋ de. Maliki mazhaboo le, suufiyolu le mu ti. Omar Faba Jide ye kafoo kurukuru jee, i ye karambalimaalu, i ye kuluubalimaalu, i ye i faŋ ke Abu Fulaan, Abu Fulaan. Ali la ɲiŋ faŋ horomanteyaa baa le de. Je, niŋ i dimmusoo too mu Hawa ti, i si a fo Abu Hawa, ite. Niŋ i dinkewo too mu Zubayiri ti, i si a fo noo Abu Zubayiri. Bari i maŋ diŋ soto fele, i dindiŋ meremaa, hani i maŋ musu kuwo faŋo loŋ, sako i si diŋo soto. Ali kana saayiboolu ke ali diŋo ti. I ye i faŋ wara fo saayiboo, i maŋ a fo noo n faa mu, nte mu Ibnu Usmaana de, fo i ka Usmaana bun Affaan ne ke i diŋo de, Abu Usmaana. I ye a loŋ hakkili te a la, maŋ kuluu. Abul Hakam. Inna fika khislatayn yuhibbuhuma Allah wa yarda. Kiilaa ko ɲiŋ ye ko, kaafiri kuntiyo doo la, a la delegation. Biriŋ kiilaa niŋ a kacaata, a ye hakkili siifaa je wo la, wo warata de. Aniŋ keseyaa. A niŋ a ka a la tayimoo taa ka hakkili tu. Biriŋ wo keta naŋ a tuubita, kiilaa ko ite, hakkiloo warata baake. I too duŋ, a ko Abul Hakam. Kiitiilaalu bee faa. Kiilaa ko a too warata ite, wo mu Ala le. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. A ko i diŋ keebaa too duŋ, a ko a ko Suray. A ko izan fa anta Abu Suray. I diŋ keebaa ye i too laa wo la. Komi niŋ nte Baa Kawusu bii teŋ, i ko n ye Abu Makama. Walla i ko n ye Abu Satibi. Walla i ko n ye Abu Milaŋ. Baawo n dinkewolu mu wo ti. Baawo maa kamala ye keebaa ti. Wo tuma Amadu Somali, ŋa n dinke foloo taa, wo naata Banna dindimaa, sanji 3, 4 dindiŋo. Wo tuma i ka a fo n ye Abu Ahmad, nte. Yoo. Saayiŋ, wo to Abu Makam, i ye meŋ wuluu, i ka a fo le kaari faa. Bari i ka saayiboolu le ke diŋolu ti. Atolu malubaliyaata, ali horomanteyaata, ali karamutabaliyaata de. Abu Zubayri le mu, Abu Khalidu le mu. Ite, i warata juuna le. Omar Faba Jire naata wara kafoo loo, aniŋ kulombali kafoo, aniŋ kulubali kafoo, aniŋ horomanteyaŋ kafoo, aniŋ karamutabali kafoo. A foloota jaŋ, Omar Faba Jite le. Biriŋ Omar Faba Jite naata, a faŋ too bondi, ite ɲiŋ buku siifaa meŋ safee, ite le Waqafaatu Tahziriya. Omar Faba Jite fanaŋ ɲiŋ safee le ka moolu silandi Malikiya mazhaboo la ko filoo be jee. A dati Lagidere, Lagidere bundaa kaari koteŋ tooɲaa nte wuliyaa la. Ka a fo fo na kuma jawu baa kaŋ Lagidari neŋ meŋ, Abdurahman Lagidari. A ye wo kiliŋ kiliŋ neŋ, a ye saŋ Asmawi kaŋ, a ye a kiliŋ kiliŋ neŋ, a ye saŋ Mukaddimati kaŋ, a ye a neŋ neŋ, a ye a sonsoŋ, a ye saŋ Arisala kaŋ, fo ka taa bula lawal niŋ saani, a ko ka tara dudoo niŋ fonkoolu. Kitaabu meŋ moo maŋ a karandi la, a meŋ noo, a ko a maŋ saayaa. Omar Faba Jite. Omar Faba Jite ko moo bee filita le. Omar niŋ sembe baa niŋ kulubaliyaa baa le wulita bankoo kaŋ, ɲiŋ Omar Faba. Saayiŋ, ŋa Abu Hawa ɲininkaa, Omar karanta baŋ? Wo to niŋ Omar Faba Jite ko nte ɲaa la ko m bi naa sunnoolu loŋ de, m be a fo la tooɲaa nte, i maŋ sunnoo loŋ. Wo ye a tinna ŋa wo fo bankoo moolu ye, n ko i ye ko Omar Faba Jite be fitina wulindoolu la jaŋ. Ɲiŋ ne ye Algeria ɲolu niŋ duniyaa bankoolu meŋ kafoolu wulita i kaŋ, i wulita i ye terrorisme niŋ kidifayoo ke, Omar be wo le wulindi kuwo kaŋ jaŋ. Ŋa wo faŋ fo siiɲaa jamaa, n na senkende lo. Saayiŋ, wo tumoo nte naata bo naŋ Saudiya, wo tumoo m be jee ka taa niŋ naa ke, biriŋ n jiita naŋ 2003, m bo naŋ Saudiya. M be karandiroo jana. Talendiŋ na mahadoo to. Saja Fati Basir Kamara ɲolu la karammoo. N karanta daameŋ to. N ko i ye ko kuu la kana de. N ko Arabu duŋ niŋ duniyaa banku doo fo ka taa Boko Haram ɲolu mennu be duniyaa kono. Wolu lelu be korokoro kaŋ Gambiya jaŋ. Alifaalu. N ko ɲolu meŋ ka korokoro, Omar Jite be kafoo kumandi korokoro kaŋ jaŋ. Fitina kafoo le mu saama. N ko Rawafidoolu le mu wo ti, Mu'tazaloolu, bari i ye too laa salafoo niŋ sunniyoo niŋ asariyoolu. N ko ɲiŋ be problème baa le wulindi ɲiŋ bankoo, ali kundaa ɲaati ɲiŋ Omar Faba Jite. Biriŋ ŋa wo fo Talendiŋ, ŋa a fo kiliŋ kiliŋ na ye, ŋa a fo jamaa ye. Talendiŋ Konjaŋ. 2003, 4 ɲolu, 5 ɲolu. I ko n duyaa i ka meŋ fo, tooɲaa lem de. Basiri Kamara ɲolu mitinta, i ye usaasoolu mitindi. I ko ɲiŋ salafu miiroo, niŋ i ye a je moo meŋ na, i be i bayi la Talendiŋ karambuŋo to. Basiru faŋo siŋo niŋ a daa. Kilaasi wo kilaasi Basiri Kamara loota jee. Salafiyaa, a miiroo jaŋ, m be i bayi la. Ka taaliboo bee dandala. Karambuŋolu ka a ke Araboo, niŋ moolu naata, i ye a loŋ haafu dee la Araboo ti. I ka foloo taa buura la, bi maanaa ali ye suukoo la, i ye ali yaamari. Wo yaamaroo to, i taa buura bee bendi, taaliboo bee bendi, ali ka raŋ ne. Usaasoolu ye loo ali kunto, mudiiroo niŋ ali moo ye wasiyoolu fo ali ye. I ko salafiyaa, niŋ i ye a miiroo moyi meŋ na, i ye a maaɲaa je meŋ na jee, i be i bayi la. Wo tumoo Talendiŋ na jaamaŋo be loo kaŋ jee a maŋ baŋ. I ye moo bee bendi jaamaŋo to fanaŋ ka kuwo bambandi. Talendiŋ, nte le wo fo. I ye kuntu Omar Faba Jite ɲaato. Biriŋ ŋa wo fo Talendiŋ kole, i naata Omar Faba Jite kumandi Basir la ofisoo to, aniŋ Sidiya Sall niŋ cabinet de, i niŋ Omar Faba Jite siita jee. I ko a ye ko ite karanta, i ye muŋ ne karaŋ Umaru? I be Gambiya dindiŋolu tiɲaa la. I ye a doyaŋ doyaŋ, i ye a neŋ neŋ. Wo loŋ Sidiya Siise ko a ye ko niŋ i faata i bi taa jahannama, ite Umar Faaba Jiite, i jahannama diŋ. Wo loŋ Sidiya ye wo fo a ye, ko a faata, i faata doroŋ i bi taa jahannama. I be Gambiya tiɲaa la, i be dindiŋolu balandi la keebaalu ma, ite ye muŋ ne karaŋ, muŋ ne salafiya, muŋ ne suufi, muŋ ne ba, ali be a niŋ kumoo ɲiŋ ti. Wo tumoo Umar Faaba Jiite be Esa Jawara la karandiroo la. Baayi ka a ko a noo taŋa. Wala Masjid Bilal. A niŋ Esa Jawara kuyaata, Umar Faaba Jiite. Esa Jawara ye, komi niŋ dindiŋolu ye Kuraanoo tanka, a ka meŋ ke saŋ wo saŋ. I ye moolu kumandi wo Kuraana tankoo la, wo hafula la. A ye naa ye Siise ɲolu kumandi, Yaya Jammeh la minista doolu le wolu ti, Esa Jawara. Mansakundaa naata, tele naata, niŋ kibaari taalaa niŋ radiyolu naata. A ye moolu kumandi, Mansara moolu. Karambuŋo la mudiiroo mu Umar Faaba Jiite le ti. Masjidi Bilal, wo waatoo. Saayiŋ moolu bee benta, taabuloo minisitaalu benta, i ko mudiiroo, a ye naa beŋo dayele. Saayiŋ a taata Umar kuma na, a ko a ye ko, alifaalu nana. A ko niŋ i be i la fayitoo niŋ i la bidaa kewo la, n daa te jee. Muŋ ne télévision, wo bee mu fayitoo ti, bidaa. N te naa. A ye a malundi a la luntaŋo to. A ko wo be tapaleyaa niŋ kalabanteyaa niŋ politikoo niŋ fayitoolu la. A ko wo mu bidaa ti. Moolu be a fee, a maŋ soŋ Fintiri Bunkuŋ. Esa Jawara, biriŋ a la karambuŋo niŋ a la alihaaloo niŋ a la kuluuruɲaa be meŋ kaŋ, dindiŋolu sunkutuŋ kambandiŋ, i ko a bayi, i la jaŋ deteta le de. Moo be siyaariŋ jamaa kono, jaŋ deteta le. A ko wo to ali n dulaa dii n na. Wo le keta sababoo ti Esa Jawara ye wo dulaa doo soto Westfield, niŋ i be taa Brikama, i be bo la Sabi jee, sila baa kaŋ jee. Airport wo maafaŋo la. I ye kene baa dii a la jee. Wo mitiŋo le wuluu Esa ye. I ye a loŋ niŋ a ye politika ke, politika nafaa maŋ a la moo ti. Esa. Biriŋ Esa la beŋo janjanta, a taata Umar, a ko a ye ko bari i ye kuu kene be, wo maŋ diyaa n ye de. I ye a meŋ niŋ karoo faata, ŋa i joo, n te a daŋ noo la. A ko a ye ko meŋ jamfara. Wo looto fando, wo be kuma saato, ate be feŋ jindoo la. A la feŋ noolu kafu a ke baakoo kono, a jiita bunjaŋo santo, a taata. N naata a fo bankoo alifaalu ye. N ko, Umar Faaba Jiite, ali kunta ɲaato. A be kafoo meŋ loo kaŋ teŋ, fitina kafoo le mu. Ŋa taamanseeroo niŋ daliiloolu yitandi. Bankoolu mennu fitinoo wulita ɲiŋ kafu siifaalu le la. N ko ɲolu mu dindiŋolu le ti de. Niŋ ɲolu ye a dati, i ka foloo mennu la i la daawa, kiliŋ furoolu, i ka wolu le foloo attaque. I be kaburoolu le foloo attaque la. Aniŋ weliyolu mennu faata, i maŋ ke weli ti. Aniŋ moobaalu mennu faata, i maŋ jara ke, i horomantalaa ke i la kumoolu seŋ kaŋ. Niŋ i bota wolu bala, i ka naa kende keebaalu le maa. Imaamu baalu niŋ usaasi baalu, i ka i maa meŋ na, i maŋ tara sunnoo kaŋ, i la liimaaniyaa maŋ sahayaa. I ka bula, i ka ali taanu wolu le, i ka ali tupa wolu le, i ka ali kajafu liimaaniyaa la sahabaliyaa, tawhiidoo, aniŋ i maarii maŋ tara sunnoo kaŋ. Niŋ i bota ɲoo la, i bota keebaalu bala, ate i la dindiŋo siyaata saayiŋ, dindiŋ kurupoo soto, i ka naa labaŋ mansakundaalu attaque la, i ye a fo mansakundaa niŋ tubaaboolu be ɲoo bulu, misimoolu mu tubaaboolu jawu le ti, mansakundaa maŋ luwaa, a maŋ sariyaŋo londi, fo a ka luwaa londi, man lam yahkum bima anzala, niŋ i maŋ kiiti sariyaŋo, kaafiroolu mu ti, i ka naa labaŋ mansakundaalu le attaque la, i be i la dulaalu jaŋ ne, i be mansakundaa moobaalu faa la. Niŋ mansa naata muru i kaŋ puru ka i attaque keloo la, mansa bi ka i suutee i la dindiyaa kaŋ, aniŋ i la adirisintaŋyaa kaŋ. N ko misaali fee, niŋ bii biilaa la, i ye salafu problemoo wulindi Gambia bankoo kaŋ, i bi naa telindiŋ ne muta la ko. Parce que i booraa warata, a booraa warata. I taata Araabu duu, a taata Araabu duu. Wo dindiŋo karanta itelu la jaŋ. Ite le école supa, a taata Araabu duu. Ite le usaasi keebaa ti. Mansakundaa be a miira ko atolu le ye dindiŋolu suusundi itolu kaŋ, i be itolu le muta la, Bandiŋo ɲolu yaa, Bunjee ɲolu yaa, Umar Kuresi ɲolu yaa, i be imaamu baa, niŋ i ye a je Saudiya, walla Saudiya tana Araabu duu ka imaamu baalu muta. Imaamu baa faŋo niŋ mansa meeta ɲoo bulu le, aniŋ mansa maŋ kuyaa, ɲiŋ alifaa baalu, bari ɲiŋ dindiŋolu meŋ maata duuma la, mansa ye a miira i ye i la dindiŋolu lelu suusundi mansakundaa kaŋ. Niŋ mansakundaa tolomita i kaŋ naŋ, dindiŋolu ye biti, bari aderesi te wolu la, i ka atolu lelu muta. Ali kuntu dindiŋolu ɲaato, janniŋ i be fitinoo naati la bankoo la saama. Nte le wo fo telindiŋkoolu ye. I ye a loŋ saayiŋ niŋ ŋa kumoo muta, ŋa a fo, telindinkoolu, i ye a loŋ Gambia jaŋ karambuŋ baa seyi be jaŋ. I naata meeting, wo alifaalu. Ate ye bankuŋ kaŋ ɲiŋ bee keta jaŋ ne to de. I ko salafiya miiroo niŋ i ye a je meŋ na, i be i bayi la. Komi niŋ Talindi ye i bayi, i taata Tadamun duŋ. I ye a je hani bii i bayiroo, i maŋ moo noo. Bari niŋ Tadamun fanaŋ ye i bayi, i taata Bandiŋo, Bandiŋo fanaŋ ye i bayi. I taata Abulayi fanaŋ, i bee ye i bayi. I ye a loŋ saalu be tenkuŋ na le. Wo Umaru Faaba Jiite kuwo tenkundi. N ko i ka foloo meŋ na kawandi soosoo to, niŋ i ye i la hadiisoo, i ko i la hadiisoo saata fo a maŋ sahayaa. I ka i ɲininkaa wo le. I ye a loŋ wo tuma niŋ moolu ye conférence, i ka a fo niŋ ɲininkaari be meŋ bulu, i si kayitindiŋo jurumee taabuloo kaŋ. I la hadiisa doo i ye a fo jaŋ. Hadiisoo ɲiŋ Albani ko, a ka hadiisoo maŋ sahayaa. I ka foloo wo le. Niŋ i bota wo to, wo koolaa, Usaasi, i taata gamoo la, bidaa le mu. I la kurutoo jamfata le, bidaa le mu, i si baaloo le mu, i ka wo le fo. A bee n na kumoo tooɲaayandi. Wo luŋo mitiŋo to Keemo Suruwaa Faati ko, a ko Baa Kawusu ye meŋ fo, Umar mu seetaani baa le ti de. Umar jiita Muritani a niŋ a la safitikeetoo. A ka safitikeetoo faŋo ajensi. A ko taaliboo le karaŋ maŋ jari certificate do shahadatu zur la wuli a kayitoo le mu. Alanko doo ye karaŋ doroŋ, wo niŋ kayitoolu maŋ kiliŋ, ate la soto koolaa. I bee ye taa fo Umaru ma. I ye a lakawu i ko ɲiŋ dindiŋo moo wo moo i ko a maŋ ke sunniyo ti, i ko a maŋ ke, i ko Jibril Kujabi maŋ ke salafoo, dindiŋ doo ye wo dundi internetoo la, i ye wo faŋo kumandi talindiŋ jaamoo to, i ye wo doyaŋ doyaŋ jee. Saja Fadi fanaŋ taa, i ko Saja Fadi be saloo la jaamoo to. I ye a loŋ wo keebaa fo a ɲaŋ na sii la, i ɲaŋ na sii la, i be sii la, i lafita wo le kamma. Dindiŋo ko a ko, Seeko, a bira a saŋ, a ko a ko, dindiŋ meseŋo, a niŋ a la uniform, a ko, Saja Fadi ko, ite maŋ saloo noo, ite keebaa baŋ, i ka sii siŋo kaŋ de. Sunnoo to Albani ko niŋ i be sii la, i be sii la teŋ ne. Kiilaa la sunnoo nte ɲiŋ ti, i maŋ ɲaŋ na sii de. Saja ye a ɲininkaa, a ko nte keebaa baŋ, n siyaata, i baa niŋ i faa ti, i ka a fo nte le i maŋ kiilaa la sunnoo loŋ, wo ye a keebaa, wo ye Saja ye a tindi a kaŋ jaamoo to. Ayubu Seŋor ko, haa, i ko nte sunni ti, wo ka moto borindoo le ke. A niŋ a ka bayi karoo le ke. A ka moolu suma musoolu, wo nte sunni ti. Moo wo moo ye a taa fo, moo wo moo ye a taa fo. Ibrahima Masana Jeeju ko Umar kuuranta le. I ye a loŋ moolu ko Ibrahima Masana Jeeju le usuloo loŋ, a ye fikiyaa loŋ, a ye Malikiyaa fikiyaa loŋ. A ko Umar Faaba Jita maŋ fikiyaa loŋ. A ka fikiyaa kiitiyolu bee yelemandi. A be kumoo bee duŋ na ɲoo to, Umar Faaba Jita. Umaru nte feŋ, bari i ye a je bee balanta Umar kuwo to. N ko a la bukoo mu wuliyaa doroŋ. I ye a loŋ ŋa wo le fo siiɲaa jamaa, Lakidari ɲolu soosoo meŋ na. Ŋa wo doo bee tooɲaandi, Umar la kumoo ŋa wo bee fanaandi. I ka a fo wo le ko a ka diina kiitiyolu yelemandi. Biriŋ wo keta, Umar naata naa kamfaa, a ye Serekunda bula, a daa bo moolu la kuwo to. A baadiŋ doo naata kenoo dii a la Saaɲaŋ. A ye banku buŋo loo jee, a sawunta, a ko a be daaroo loo la ko antankoo. Umar taata wo ko a la tankoo la a be deeriŋ. A niŋ a la dindiŋolu maakaŋ, bituŋ moolu wulita i kamma. Umar be jee, a la ɲiŋ kafuɲoomaa meŋ mu Alaji Caamu ti, wo taata Saudiya, Riyaadi. Bituŋ wo ye ɲiŋ jaamaŋ deemaaroolu daanoo dati jee. I ye a loŋ wo nte sunniyaa ti de, Kawusu Silla de. Alaji Caamu niŋ a la fannaalu mu Araaboolu la bomu sallelu ti. Kontaraakoo niŋ sunna maŋ ke kiliŋ ti. Alaji Caamu maŋ sunna kuu karaŋ, a maŋ sunna karaŋ, a lafita karaŋo la, a lafita hadiisoo la, bari karamoo te a la, fo madarasoo doroŋ. Alaji Caamu naata ke kontaraaki maa ne ti. Kawusu Silla. I ka jaamaŋ 10 dii a la, i ka jaamaŋ luulu dii a la, i ka feŋolu dii a la, i ka kontena dii a la, a ka bayoolu soto, a ka tamaroolu soto. Alaji Caamu mu kontaraaki maa ne ti, sunna maa nte. Kontaraakoo le mu. A munta ko ɲiŋ Araabu daani kodoo la, a munta ko tubaabu karandiŋ karannoo baloolu mennu ka tara baadaa la boroŋ boroŋ la, i ye i kuŋolu bula, i ye rasta ke, i be tubaaboolu dekeyaa la, i niŋ tubaabu musuyaa laa ɲoo bulu, i niŋ tubaabu keyaa laa ɲoo, tubaabu keebaa laa ɲoo bulu. A ka i sponsor, i ye i la nursing school dilloo, walla i ye bunjaŋ dilloo, i ka taa tubaabu duu, i ka naa, i niŋ wo tubaabu keebaa koto, walla wo tubaabu musu keebaa, i niŋ wo ka taa fo la musu le mu, fo la sunkutu le mu, wo mu bomusa ti ɲaameŋ, atelu fanaŋ mu bomusa le ti. Ɲiŋ nte sunna londi ti, kontaraakoo le mu. Jaamaŋ loo niŋ sunna londi te kiliŋ ti. Biriŋ Alaji Caamu ye a la kontaraakoo dati, liifaa niŋ jaamaŋ dantaŋ ka naa puru meŋ si baŋ noo loo la. Biriŋ a jiita jaamoo ka siyaa a bulu. Saayiŋ, teeri niŋ teeri, teeri kafoo a ye Umar Faaba Jita dundi kodoo to. Jaamaŋ loo to. Bari wo jaamaŋ loo kuwo, aniŋ waati doo i ka taa Saudi, ate ye hijoo soto, ate Umar Faaba Jita. Saayiŋ wo Araabu kodindoo meŋ ka naa wo kodoo, saayiŋ i keta kontaraaki maanoo ti. Wo niŋ sunna maŋ kiliŋ de. Umar niŋ Ali be boyi la teŋ, bituŋ i be jaamoolu soto kaŋ de. Ee kodoo. Ee kodoo. Keebaalu ye i kuŋo jimi i ma, i maŋ soŋ. Saayiŋ n be wo le ɲaama fo Islam Council programoo naata. Kawusu Silla. I ye a loŋ ite maŋ ɲiŋ loŋ. Biriŋ Islam Council programoo naata, Baa Kawusu niŋ Islam Council. Baa Kawusu faŋo la Islam Council sotoo maŋ diyaa Umar Faaba Jita ɲolu la salafu kafoolu ye. Ɲiŋ kamma la niŋ ate keta Islam Council la président, a be n contrôle la le. Biriŋ Islam Council kuwo keta, i ye a loŋ ŋa wo fo ali ye ne, biriŋ wo feelita, saayiŋ, karoo la kuwo naata, a jaaroo, ɲinnu ko ŋa suŋ Yaya Jammeh la kari joo la, aniŋ a la, ŋa sali wo la, ŋa Makka taa, Yaya Jammeh meŋ tomboŋ, i niŋ Baa Kawusu foota ɲoo ko, saayiŋ i ko ŋa suŋ, ŋa siloo soto le. Ablaye Fati, meŋ ye i baŋ Umar Jita to moo bee ti, Ablaye Fati. Umar Jita meŋ agency bankoo bee ti, Ablaye Fati. Aniŋ Keebu Caamu ɲolu. Wolu maŋ lafi Ablaye Fati kuwo la de. Ablaye Fati maŋ lafi. Umar Faaba Jita ɲolu ye kafoo loo. Kawusu Silla. Jiboo taa mu. Keebaa doo taata jee, Sukurumooroo dimmaa la, Hamza. A keebaamaa le bota naŋ duniyaa ye banta la, a naata. Itolu dunta ɲiŋ Wahabiya problemoolu kono dinaa dulaalu to. A kotooriŋo le naata, moori diŋo le mu. Biriŋ a naata, a fanaŋ ko sunnoo. A niŋ Umar Faaba Jiite ɲolu laata ɲoo kaŋ, i be siiriŋ Jiboo taa mu. Imaamu bambandiŋ doo be jee, Imaamu Samura, aniŋ Usaasi Njaay be jee, wolu balanta salafiyaa la Jiboo taa mu. I la imaaɲaa. I ye a loŋ salafi nte de, bandiyolu le mu de. Saayiŋ, Hamza ɲiŋ aniŋ moolu buka beŋ. Niŋ i ye a samba moolu la jaamoo to, a la kaŋo niŋ moolu buka beŋ. Doo naata naa kenendiŋ dii a la, jaamandiŋ loo a ye. Saayiŋ i bee ye wo le ke i la fenkoo ti, salafu imaamu baa ti. Kemoo Faati ɲolu jiita naŋ Saudi, i ka wolu samba jee. Lamin Siise ɲolu be jee, Danfaa ɲolu be jee, i ye karambuŋo loo jee, a mudiiroo, Badunkoolu le mu de. Doolu bota Badu, Kunjuru. Saa wolu la wo kafoo siita i niŋ Umar Faaba Jiite. I ko, ali ŋa taa ɲiŋ usaasoolu nooma, ŋa a fo i ye ŋa mukaata taama ke niŋ society niŋ bankoo teema. Kawusu Silla. N ko de ko Baa Kawusu le ye usaasoolu niŋ mooroolu kuyaandi. M batu ŋa wo fanaŋ daliiloo fo. Umar Faaba Jiite le mu. Aniŋ i la ɲiŋ salafu kafoo ɲiŋ. I ko, mukaata, wo le mu Kuresinkoolu ye meŋ ke kiilaa la. I ye bukoo meŋ safee ko niŋ kiilaa la moolu kana futuu ɲoo ye. Misilimoolu niŋ meŋ laata kiilaa kaŋ, hani i mu kaafiroo ti, i be a diyaa kaŋ. I te jiyo miŋ na n na koloŋo to. Fiiroo te n niŋ ite ma marisewolu to. N niŋ ite ɲoo futuu la. Faŋ, m be a bee la Maka le. Kiilaa taata wuluŋ bankoŋ sanji 3. Wo leeteroo la pointi naanoo, Umar Faaba Jiite ɲolu ko, salafoolu, sunniyolu, usaasoolu niŋ mooroolu niŋ bankoo moolu ɲaŋ na kuyaa la le. N kana taa ɲoo la kullii to, n kana taa ɲoo la saŋ to, n kana ɲoo futuu, n kana fiire niŋ waafire ke ɲoo ma, n kana mooyaa kuu deŋ. Ŋa a koyindi ko m be sunnoolu londi la, m be salafiyaa, m be wolu londi la, m be suufiyaa ke la bankoo. Ŋa n tiliŋ i ye kene baa to, n niŋ i ye keloo dati. I taata campaign, doo ko ko nte be motoo dii la ali la, ali bi taa usaasi wo usaasi yaa. I taata Abulayi Faati yaa, Imam Faati. I ye a tara taata Badu Kerewaani gamoo la. I ko i maŋ a je, a fele i ka taa gamoo la, bidaa le mu. Abulayi Faati ɲolu be bo kaŋ na wo gamoo to, siinoo de lafita i taa la motoo ko, motoo ye siloo bula domandiŋ. Umar Faaba Jiite ko niŋ a faata jee, a bi taa jahannama le, bari bidaa silaa bo la kaŋ. Wo ye Abulayi dimi a niŋ a la moolu. I naata Baa Kawusu yaa, Sancaba Sule Joobu jaŋ. I ye a tara nte, Siyaka Seedi ye nte samba, i ye n samba Aluuti gamoo la. I ko a jiibee, Baa Kawusu wo ke ko fo Kasamasi gamoo la. M be telendiŋ karandiroo la de, Lamin Siise naata jee, mudiru. I la ɲiŋ Jiboo taa ko hurumbo, humu ko a bora. A ko Seekoo, n taata i yaa, meeta jee, n ko yoo. Saayiŋ duŋ, m bi naa le kotenke. Muŋ na? A naata kumoo dati n ye, n Famara Kamara la ofisoo to, aniŋ Corona Daa be dendiŋ ofisoo meŋ na, Saja Faati be kara doo la, i denta saaloo la. Usaasoo doolu be jee, a ye kumoo dati n ye. A ko, i lafita mukaata le la, ŋa n kuntu alifaalu la, n niŋ i ye kuntu, n niŋ i ye keloo dati. Ka suufiyaa kele jaŋ, ka sunnoo londi jaŋ. N ko a ye ko muŋ ne? A ko baayi sunnoo. A ko alifaalu be bidaŋo la ka i filita le. A ko doo le ko a be motoo dii la, i bi taa daa wo daa, kaasiweloo. I naata Abulayi yaa, i maŋ wo tara jee, i naata Baa Kawusu yaa, i maŋ n tara jee. N ko ali lafita walla, n ko ali kana wo ke. N ko a ye ko foloo foloo, ali ko muŋ ne faŋo mu, i ko moolu filita le. Niŋ moolu te naa, ŋa n kuntu i la, n niŋ i ye duŋ ɲoo la. N ko a ye ko ali n kana n kuntu. Muŋ ne kamma kili filita? N ko a ye saayiŋ m be i ɲininkaa meŋ na. Niŋ moolu filita, ite ye a je ko ɲolu te sunnoo kaŋ, i be bidaŋo la kaŋ, i filita. I ɲaŋ ne i karandi la le baŋ, i ye filoo niŋ kandoo bo i ɲoo to, sunnoo niŋ bidaa, fo i ɲaŋ ne i kuntu la i la le, i ye tu filiri, i ye tu bidaŋolu kono baŋ? A be looriŋ a siita. A ko tooɲaa, tooɲaa, ka n kuntu ɲoo la, wo nte boori ti. Kiliŋ. N ko a ye fulanjaŋ, i yelemata le. Anduŋ nuŋ to keebaalu be meŋ to, i be wolu to ko. Haa, ali bee be wo to, haa. Saayiŋ fo nuŋ to maa, janniŋ i ka yelema, ite mu kaafiroo ti wo waatoo baŋ, i mu kaafiroo ti, i bi taa jamaa niŋ i faata waatoo baŋ? A ko hani. Saayiŋ muŋ na i be ɲiŋ doolu ke la kaafiroo ti? Moolu ye i daa duŋ kumoo to. N ko a ye saayiŋ, muŋ ne ye ite faŋo yelemandi? Ŋa a meŋ doolu ye i karandi, doolu ye i kawandi, fo ko i ye sunnoo niŋ bidaŋo bo ɲoo to. Saayiŋ muŋ ne ye ite wolu yelemandi, ite ye i kawandi? I ko tooɲaa le. N ko wo to ali loo ti taa. N loota i la wo kampaaɲoo fanaŋ ɲaato. N ko i ye wo nte. A ko i ye a loŋ Ba Kawusu, bii damaa buka baraka. N ko a jumaa ɲaa le bo? A ko Bunje, Umar Bunje, a ye diyaamu ka me dulaalu to le, a ye diyaamu, diyaamu fo a kuuranta, a faata, a ye muŋ ne bo? Ja, n ko Umar Bunje kawandoo nafaa alitolu moo je. N ko i be talindiŋ sansaŋ kono jaŋ. Janniŋ i be futa ɲiŋ manoo kaŋ, i be bula motoo to. Ɲiŋ karalilaalu meŋ be siloo kaŋ, aniŋ pempendilaalu, aniŋ musoolu meŋ niŋ i be bende, i la karaamari soto niŋ caaloo. Hani i ye meŋ ɲininkaa, bee be a fo Bunje koteŋ, Bunje koteŋ. A ye wo kumoo meŋ bee fo, bankoo bee ka tooɲaa fo. I ka n data wo kumoolu la fo i ye game dulaa le to. I ko Bunje kumoo, wo le maŋ baraka, wo maŋ nafaa soto. I ye kuma wo kuma fo ɲiŋ diina to jaŋ, moo si a tooɲaandi walla a ye soosoo Bunje la. Gambia daa wo daa, moo wo moo be bankoo, niŋ i ko teŋ, he, Bunje fanaŋ ye a fo le. Haa, walla Bunje moo fo. I ko Bunje kumoo, wo le maŋ baraka. Baa a ye a fo game dulaa to. Coocoo wulita kumoo la. Ŋa wo kampaaɲoo fanaŋ feŋke. Ba Kawusu dangerous la de, Kawusu la. Kaari maŋ bete aniŋ kaari maŋ beteyaa, kuma fula le, kotoo maŋ kiliŋ. Kaari maŋ beteyaa mu jalayiroo ti, kaari maŋ bete mu jayiroo ti. Ba Kawusu maŋ bete. Hani biriŋ i ko Ba Kawusu maa la, mennu ye Ba Kawusu loŋ, i ko i ye feŋ maa, wo warata de, keloo ti le de, Ba Kawusu. I la wo kampaaɲoo, n loota wo fanaŋ ɲaato. I ye a suutee Ba Kawusu ye doroŋ. Umar la bukoo, ŋa n siŋo loo wo fanaŋ kaŋ. N ko a ye niŋ i maŋ a saari, n be a danka a te baraka la. Ŋa wo fo a ye. Umar fo a be a je la, n niŋ a benta Abudu Kinte yaa. Nte be duŋ na, ate be finti la. Ba Kawu, Ba Abudu Kinte, moori barakamaa baa. Wo karanta Umar la wo bari ne bulu, Kasamasi. Wo daloo le be n niŋ Umar family teema, baawo wo karamoo kundaa le mu. Wo ye a tinna Umar jarabita Ba Abudu la, janniŋ a ka badali. A ko n ye Ba Kawusu, n ko. Ali ŋa laa ɲoo kaŋ, a suufiyolu suloo wutu. N ko a ye Umar wo te noo la. N ko a ye Umar, nte laata meŋ na saayiŋ saayiŋ, nayiŋ bankoo kaŋ. Ŋa daajikoolu, ŋa diyaamu daajika bee toŋ ne daajika jawoolu la. Bari n kana a diinoo maa. Ŋa wo tu a ɲaama. Misiimaa diinoo, n kana wo maa. Misiimoolu la daajikoo meŋ, niŋ kaafiroo, Bunje ko, a ko daajika kuruŋ be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i naata le, i maŋ wuluu jaŋ. Wo daajika kuruŋolu mennu naata, ŋa kuntu wolu ɲaato, wolu kana wuluu jaŋ, fo i ye meŋ je, i ye doo wuluu jaŋ. Dukare. Bari diinoo, ali ŋa wo tu jee. Kawusu Silla. Biriŋ Umar fo a be a je la ko, saayiŋ moolu, keebaalu maŋ soŋ a la. Bari keebaa bee Ba Kawusu taa, Usaasi keebaalu aniŋ mooroolu. Kawusu Silla. I bee be Ba Kawusu kooto. Muŋ ne kuyaa naati Usaasi keebaa niŋ Ba Kawusu teema, biriŋ i ko ŋa suŋ makala, Ba Kawusu maŋ soŋ ŋa suŋ makala. Bari wo waaliyoo naata saayiŋ kampaaɲoo, Abulayi Faati mu ɲiŋ bankoo kaŋ moo kuruŋ baa le ti, sampa seetaani. Abulayi Faati. A naata kampaaɲoo dati Ba Kawusu keloo kaŋ. A si, a niŋ Talindi ye a mitiŋ. Jaasi ɲolu maŋ soŋ. Alaji Jaasi ɲolu, Basiru ɲolu maŋ soŋ. Parce que i ka a jiibee luntaŋo de, i ka a seetaani jiibee le, maŋ haaɲi, nte le ka a fo biriŋ wo jamaanoo ko ɲiŋ mu sampa seetaani ne ti. Abulayi Faati. Saayiŋ biriŋ wo keta, a ko Alaji Jaasi ɲolu be jaaranka faasaali la. Baawo Ba Kawusu jaaranka, Jaasi ɲolu jaaranka. A maŋ a soto i la baake. Saayiŋ a naata muru dindiŋolu kaŋ, Umar Faaba Jiite ɲolu, Keebu Caamu ɲolu, Keemoo Faati ɲolu, Muhammadu Kawusu Tarawale ɲolu, aniŋ wolu tanoo la a muruta salafu dindiŋolu kaŋ, aniŋ mennu be ɲoo kondiŋ kunuŋ. A ko salafoo le Ba Kawusu la ali kele teŋ. Ali ŋa Ba Kawusu kele. Bari wo le ye a tinna n ko ɲolu nte sunni ti. Kawusu Silla. Fo sunniyolu ka ke teŋ. Ɲiŋ sunnoo loota tooɲaa le kaŋ, ɲiŋ sunniyaa. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا. أفمن أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم. Ɲolu ye sunnoo loo ɲiŋ naafikiyaa le kaŋ de. Saayiŋ, i tolomita. I ko doo, Ali Caamu ɲolu ka ɲiŋ fonko leyandi, diyameŋ dari. I ye a loŋ Usaasolu ke ɲaameŋ. Tuuraaroŋo be kuma kaŋ i kono kono. له خوار. له خوار. Usaas, hee, leeyaŋo m batu ŋa i maakoyi niisoo to. Usaasoo be miira fo a be baa soto la, baa koto leeyaŋo. Saajiyo, Usaasoo ka kodi le soto, sako nuntu. I kana wo so niisi leeyaŋo la. Ali Caamu ka niisi leeyaŋo le dii Usaasoolu la aniŋ Umar Faaba Jiite de. I ka madarasoolu so niisoo la. I ka Usaasoo so saajiyo la, i ka doo dii a la, i ka doo dii a la. Usaasi la jaŋ be koloŋo sinne jaŋ. Usaasi la jaŋ, m be misiroo loo la jaŋ. Usaasi, m be jaamoo loo la, container bi naa, usaasi dendikoo bi naa, falakasi bee yelemata i laata Umar Faaba Jiite kaŋ. Kawusu Silla, i ye ali la sunnoo loo ɲaa jee le? A keta ɲaa la le. Nte mu keebaa le, sanji 20 kuwo i te koo le fo, i ye a loŋ i ye a tara n keebaa le, n niŋ n na musoo niŋ diŋolu, n niŋ n na karammoo, n niŋ n na jamaa, m be n na kawandoo la, a bee keta ɲaa la. Bituŋ salafiyaa keta teŋ. Saayiŋ biriŋ i dunta ɲiŋ salafiyaa, saayiŋ funtuŋ pandaŋ. Yaya Jammeh mansakundaa fanaŋ, biriŋ i ko Baa Kawusu niŋ Yaya Jammeh maŋ beŋ. Saayiŋ salafoo niŋ usaasoolu, saayiŋ i sembeŋ sembenta ɲoo la. I bee nakita Yaya Jammeh la, Ablaye Fati ɲolu, bari i ko a niŋ Baa Kawusu be ɲoo la, ka a faasaa, i ye salafi dindiŋolu, i ye i nakindi i faŋ na, i bee tentu la i la kutuboolu to, i bee maabee la i la conférenceolu fee. Saayiŋ i ye i ɲaa laa ɲoo kaŋ, ali m bee deŋ, ŋa Baa Kawusu le kele doroŋ, ŋa a fo ko m be sunnoo le londi kaŋ. I ye a loŋ Kawusu, Abu Hawa, ɲiŋ te sunnoo ti. A bee moo kuruŋ. I ye a loŋ i ko ŋa meŋ too fo. Saayiŋ n taata itolu saami, a bee moo kuruŋ. A bee sunna lombali. A bee moo jenkeriŋ. A bee kalabante. A bee kalasi kalasi moo. A bee kulayi kulayi. I ye ɲiŋ ne ke. Woto, sunnoo la daliiloo keta jaŋ, wo le ye a tinna Baa Kawusu maŋ soŋ ɲinnu la sunna mooyaa la. A maŋ soŋ i la salafu mooyaa la. Umar Faaba Jiite keta teŋ ne. Saayiŋ a fele ate faŋo bii bii la, a maŋ niŋ i be bii diyaamoo meŋ kono. A fele a keta mujabjabinoo ti. A maŋ ke sunni ti, a maŋ ke salafoo ti, a maŋ ke keebaalu ti, a maŋ tara dindiŋolu fee. A yelemata, a ko keebaalu meŋ kajafa mooroolu, a naata naa bii a ka wolu le kiliŋ kiliŋ toolu fo pakaawo, a ka wolu le jayi, ka wolu ke moo ɲimmaa ti, kee niŋ baara ka i diŋolu ɲaaɲini kotenke, luŋo meŋ na i diŋolu kumbondi la kuwo la. Wo le ye a tinna Abu Mukbilu ɲolu maŋ soŋ a la. Ɲiŋ ne sunna, aha, loo ɲaati. Saayiŋ, Kawusu Silla, a do ali maŋ ke sunniyo ti. Wo niŋ saayiŋ teema moo maŋ naa soto meŋ ye sunnoo loŋ. I ye a loŋ niŋ ali be ke sunniyo ti, ali lafita sunna kafoo loo la, walla salafi, ali ɲaŋ na zaimoolu soto kuntiyo ɲaatonkoo, ali ye bay'atoo ke, ali bee ka a la kumoo moyi. Bari atolu be ka bula ɲoo nooma le. Wa ma ba'duhum bi tabi'in qiblata ba'd. Niŋ meŋ naata, ali ye ɲuŋ wo la dukuti. Niŋ ali ye kutamaa je, ali ye doo jindi, ali ye ɲuŋ ɲiŋ doo la, a maŋ faa foloo. Wo tumoo ɲiŋ bankoo kaŋ, Abu Hawa Kawusu Silla. Jibril Kujaabi, Jibril Mahdi Kujaabi. Jibril Mahdi Kujaabi. I ye ɲiŋ wolu ye a tintiŋ bo. I naa bi taa radio niŋ tele niŋ feŋo to. A bota jee Abubakar Sonko, Abubakar Abasi Sonko. Wo ɲoo miŋ ko Talindiŋ ko le maari karandiyo la. I ye wo fanaŋ, i ye ɲiŋ wo la dukuti, niŋ wo fanaŋ bi taa ko, wo maŋ naa siima wo faata. I bota jee Ibrahima Masana Jeeju. Ibrahima Masana Jeeju. I ye ɲiŋ wo la, i naata wo fanaŋ jindi, i ye wo fanaŋ fayi fali danfoo to. I bota jee saayiŋ i ye ɲiŋ ke, fenke la Umar Faaba Jiite. Umar Faaba Jiite, Umar Faaba Jiite. I bota jee i ye ɲiŋ wo la, i ye wo fanaŋ fayi fali danfoo to, wo ye fayi. I bota jee i ye ɲiŋ Keebu Caamu la. Keebu Caamu, Seeku Keebu, Keebu, Seeku, Seeku, Seeku Keebu. Saayiŋ i ye ɲiŋ Seeku Keebu Caamu, i ye wo fayi. Abu Mukube, Abu Mukube, Keemo Seedi Kaŋ. I ye ɲiŋ wo la, i ye wo fayi. Saayiŋ i naata ɲiŋ iskaatoo le la atolu. I bee duŋ kaatita atolu le ti. Atolu le barakantaata ali bee ti, i bee ti. Woto, i la a fo ko Baa Kawusu, sunniyolu meŋ be bankoo kaŋ, i tupa le. I bee mu matu'uunoo le ti, majruuhoolu le mu i ti. I maŋ tiliŋ. I maŋ ke sunniyo ti, sakoo si ke sunna ko. I maŋ sunnoo, i maŋ a barakandi noo bankoo kaŋ. I maŋ moo karandi noo a la. Ka sonkoo ke teŋ doroŋ. Niŋ i ye hadiisoo ko ka dayi futa. Moolu be nta kulli dansa, ɲiŋ mu bidaa ti, ɲiŋ mu bidaa ti. I keta bala luwo le ti, kuma kiliŋ ka wo dono i ko senka. Muŋ ne mu bidaa ti? I ko gamoo maŋ beteyaa. I ko mooriyaa maŋ beteyaa. I ko suufiyaa maŋ beteyaa. I ko munkulaa maŋ beteyaa. Jooɲidaŋo maŋ beteyaa. I ko a na karaŋo maŋ beteyaa. Safoo maŋ beteyaa. A daŋ ɲiŋ doroŋ. Meŋ beteyaata, i maŋ wolu naati. Kitaabu kaari maŋ sahayaa, suufi kitaaboo le mu ɲiŋ ti, saayiŋ sunna kitaaboolu, i maŋ ɲoo karandi a la, i maŋ moo karandi a la, i maŋ moo kuluu a la, i ye moolu kuluubaliyandi. Ali ye ɲoo toora le de. Usaasi keebaalu, ŋa a fo i ye ko, dindiŋolu be ali toora kaŋ. I maŋ a je usaasoolu keebaata, i ɲaŋ na ke la bankoo la kantiyo ti. I ɲaŋ na buuɲaa niŋ horomoo soto la. Ali ye i toora, ali ye i fondi wo la. Atolu bika i so, ali la wo sooro saŋ niŋ saŋ sooroo, saayiŋ wo faŋo be talaa kaŋ. Ali bika i maakoyi, bankoo moolu meŋ niŋ i ɲanta diyaa la, moolu ye i horoma, i ye feŋ dii i la, i ye i nafaa, i ye kuma bankoo kaŋ, i la kumoo ka muta, wo fele a bika ke. Ali ye i ɲoo toora le de. I ye a je, n si misaaloo taa, Keebuu Caamu be karambuŋ baa le to ɲiŋ bankoo kaŋ, karambuŋ horomariŋ. Basiru Kamara be wo karambuŋo le to. Conna Daabo la karambuŋo mu wo le ti. Aniŋ Alifaa karambuŋo le mu. Bari i bika Basiru too fo sunnoo to, Keebuu Caamu dindiŋ mereŋ meŋ maŋ kuluu, a daajikoo maŋ beteyaa. Abu Mukbil ye a bee faa ka meŋ ke kodoo niŋ musoolu to. Wo le kaŋo be Basiru kaŋ Gambiya jaŋ. Wo mu ka ali ye dooyaa baake, ali la keebaa. Wo le kaŋo be Lamin Tuure kaŋ Gambiya jaŋ. Keebuu ɲolu le kaŋo aniŋ isikaatoo, wolu le kaŋo be taama la Esa Daabo ɲolu kaŋ Gambiya jaŋ. Conna Daabo ɲolu kaŋ Gambiya jaŋ. Mennu ɲanta horoma la ɲiŋ bankoo kaŋ, comme Useymeeni ɲolu be Saudiya ɲaameŋ, Bun Bazi ɲolu be Saudiya ɲaameŋ, Basiru ɲolu niŋ ɲanta bankoo kaŋ ɲaameŋ, a fele ali ye i fondi kaŋo la, itolu ye a muta dindiŋ bulu senoo la, ali be i la netoo lii la, ali ye netoo nondi, netoo maŋ domo noo. Ali ye daawa nondi teŋ. I maŋ a loŋ, ali maŋ bo moo la. Niŋ i ko ntolu ye m bo Albaani le, bari wo ye kitaabu jamaa le safee ko. Wo ye kawandi jamaa niŋ karandi jamaa le ke, kitaabu jiibee baa, atolu ye wo ke le. Niŋ ali ko ntolu bota Seeku Useymeeni, Saudiya Useymeeni, bari wo ye karandiri baa ke, Bun Bazi ɲolu. Atolu la keebaalu ye moo le karandi kitaabu la. I ye kitaabu le walafi, ali ye muŋ ne ke? Atolu meŋ be dindiŋyaa daa to, ali niŋ kitaaboo niŋ feŋolu benta, kata kolonteyaa niŋ nintaŋyaa kaŋ, Ala ye a moo ɲimmayaa to, aniŋ baraaji jamaa sotoo to, ali ye a bee ke sonkoo doŋ. من قل علمه كثر إنكاره. Woto, ka a fo ko, Baa Kawusu maŋ i tu, fo a ye i bee tupaŋ tupaŋ. A ye i la kumoolu soso aniŋ i la kiitiyolu. I maŋ ke salafii ti, i maŋ ke sunnii ti, rawaafidoolu le mu i ti, wahabiyolu, i maŋ ke wolu faŋo ti, i ye i faŋ kala wo la. Ɲinnu nte feŋ ne ti, i maŋ lasili soto. I maŋ imaamu soto, i maŋ bo moo bala. Wo le ye a tinna Ala fanaŋ maŋ i la kuwo barakandi jaŋ. Woto saayiŋ ɲiŋ ne mu sunna datiɲaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ salafiyaa datiɲaa, aniŋ asariyaa, aniŋ ka moolu soosoo diinoo to, ka soosooroo dundi daawa to, moo wo moo ye a naqdi, ye a raddu, wo marifaa be a jiite la wo dati jaŋ, moolu kafunta a ma, saayiŋ a buloo janjanta, niŋ doolu naata wolu ko, n na ɲiŋ keebaalu faŋolu bika taa kuu, i ye i bo wo to, i ye keebaa kutata, i kutata. Saayiŋ ali fele ali be taa, وما بعض بتابع قبلة بعض, ali dammaalu te ɲoo ma, ali te ŋaniya kiliŋ, تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى, ali be wo le ɲaa, ali te baraka la jaŋ. Afirika, ali a loŋ meŋ be ali diŋolu karandi, meŋ be ali diŋolu kuluu la. Jumaa le be i jaara la, jumaa le be i karandi la? Woto kabi wala danja lamoyi la siyaa kaŋ. Aniŋ pointoo ɲiŋ, hani bii m be pepa kiliŋo le kono, ɲiŋ tili 5 bee, bari ŋa a fo i ye ko kono fanuriŋ baalu, i ka wolu le detendi. Jumaa ɲolu le mu salafiyolu ti, sunniyolu mu jumaa ɲolu le ti, i ɲanta i too fo la, i ye i la londoo too fo, aniŋ i la keeyaa diinoo to, aniŋ i la karandoo. Bari wo maŋ soto le, فاقد الشيء لا يعطى. Wo a ye ɲiŋ kuma jambaa ye a sutiyaandi, woto saayiŋ ŋa a koyindi i ma, i niŋ lamoyilaa toomaalu bee. Woto wo le mu Baa Kawusu la koyindoo ti, ɲiŋ doo la dibindiroo to, naata naŋ Kawusu Silla ti. I ye a loŋ, saayiŋ i be laa la ko, i maŋ ɲolu loŋ, nduŋ ɲolu sotota le. Seedoolu be ɲiŋ bee la, ɲiŋ bee be laariŋ kene baa la. Woto ite be feŋ ne safee kaŋ i maŋ meŋ loŋ, i be feŋ ne fo kaŋ i maŋ meŋ loŋ. ولا تقف ما ليس لك به علم. Bari i ye a tara i la moo foloolu le la, Umar Faa Baa Jiite, ate le keta kuu wo kuu lombali foloo ti, a bika meŋ loŋ, a ka wo le tooɲaandi, a ka wo le soosoo, a maŋ Maliki mazhaboo la, a ye a soosoo, ɲiŋ doolu bee ka a maŋ a loŋ, i maŋ a je niŋ ɲinnu mu Ala moo ti, i be tu la i noo to le. Bari Ibrahim Jeeju ɲolu bee laata Umar Faa Baa Jiite kaŋ, Abulayi Faati ɲolu bee laata a kaŋ, i ko aniŋ Isa Daabo ɲolu, aniŋ la i ko Umar ɲolu be sunna loŋ, i ye baa nendi ka i fanda, wo le jawaata baa nendiroo ti. Je, Lamin Tuure. Umar Faa Baa Jiite dindiŋ mereŋo meŋ maŋ karaŋ. Wo le ye sunnoo londi ite la Gambiya bankoo kaŋ, ite ko kunjuru diŋ. Hata bo jaŋ maŋ meŋ sunnoo meŋ londi jaŋ, Umar be wo londi la jaŋ, Lamin Tuure. Je, Isa Daabo, ite karanta fo karaŋ. Ali diŋolu siyaata Umar ɲolu, wolu be temberiŋ. Atolu maŋ ali la Gambiya diinoo rakilendi noo, Basiru Kamara ɲolu aniŋ Conna Daabo ɲolu, ɲiŋ nendiri baa kataŋ, Umar Faa Baa Jiite niŋ Keebu Caamu ɲolu be Gambiya la sunnoo londi la. Biriŋ atolu karanta Saudi, ali maŋ sunnoo loŋ jee. Ali fanaŋ a loŋ, ali be ali faŋ neŋ na. Dindiŋo ye ali neŋ jooteeyaa kaŋ. I la wo tamarindiŋolu meŋ ka i dii, aniŋ i la wo kodondiŋolu meŋ ka i dii jooteeyaa kaŋ. Yoo, ɲiŋ dindiŋ labaŋo la, wo tumoo Baa Kawusu, dindiŋolu lafita Baa Kawusu la, Usaasi dindiŋo, baayi Baa Kawusu le mu karandilaa ti, aniŋ kawandilaa, aniŋ conference laa. Wo tumoo Baa Kawusu ka conference o daa, i maŋ a je bii a bota ali la side la, walla biriŋ ali ka ali bota ali koto, i maŋ a je conference olu bika ke. Wo tumoo moolu be conference o kaŋ doroŋ. Gamoo bi taa kaŋ, conférence bi taa kaŋ. Beyaa bee bota. Ustaas Dindon ko haa, i ye a loŋ, Baa Kawusu, niŋ n bulata wo nooma, niŋ Ustaas Keebaalu maŋ beŋ, n te naa scholarshipolu soto la le, n te naa taa Saudiya le mu. Wo le ye bee yelemandi feŋ baa. Muŋ na i naata taa jee le? Basiri diŋolu maŋ baŋ Saudiya taa la, Basiri be scholarshipo dii la ite la, ite Jinaba Sawo diŋo, ite ka a diŋo bali. Corona Dabo diŋo lafita taa la Saudiya. Corona Dabo be taa niŋ naa la Maka. A be a diŋo bali la scholarship la, a dii ite Jinaba Sawo dindiŋo la, ite, baawo ite mu salafoo le, a be wo le ke la. Janniŋ atolu be ɲiŋ soto la, diŋolu le foloo be a soto la, baawo diŋolu meŋ te be lafi feŋ karaŋo la, n duŋ ye karandi wolu. Woto, ali ye sabari. Janfaa kafoo le mu. Ala nte, kiilaa nte, tiliŋ nte, tooɲaa nte, ka ɲoo faasaa duniyaa kaŋ ne mu, doo toora kaŋ ne mu. Wo aniŋ Ala la faasaa, Ala buka laa kafantuŋo kaŋ. Ala la kafoo mu kafantuŋ kafoo le ti, salafoo kama. Sahaabee jumaa le jika mu? Kaliifoolu kono, jumaa le jika mu, ali le ye maaɲaa ti. Seydina Abubakar le mu baŋ, aniŋ Umar doo, aniŋ Usman, Ali, aniŋ imaamu naanoo, jumaa le jika bete? Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad Hanbal, jumaa le jika bete? Seikul Islam moolu kono, mujahidoolu kono, Ibn Taymiya, Ibn Qayyim, Ibn Kasir, Satibi ɲiŋ, aniŋ wo tanoo, jumaa le jika bete? Jumaa le jika bete? Sunni jumaa le jika bete? Jumaa la londoo be dooyaariŋ teŋ? Jumaa la karaŋo be dooyaariŋ teŋ, aniŋ a la karandoo, aniŋ a la kitaaboo, wala fo taarikoo to, sunna moolu, jumaa le bete? Woto atolu nte sunni ti, ali maŋ ke salafi ti, ali mu rawafidoolu le ti, ali maŋ ke, ali mu barakantaŋ kenseŋ. Barakantaŋ kenseŋ. Maŋ baraka buka baraka. Maŋ baraka buka baraka. I maŋ a je, looloo niŋ ali ko ali be baraka, ali ka boyi. Abu ha, i maŋ a je ite fanaŋ be isikaatoo barakoo bee baŋ na. Janniŋ be n kitaa baŋ na. Moolu bee be bula, tooroŋolu meŋ be jee, moo te duŋ na a to. Nte bi naa kuwo meŋ laa la ali kaŋ, i be a loŋ na Baa Kawusu le mu kewo ti. Ɲepete kunindiŋo haari boyi ɲoŋ te samoo ti, Baa Kawusu mu samoo le ti. Ite mu ɲepete kunindiŋo le ti, i haari boyi ɲoŋ te samoo ti. I maŋ i faŋ ne loŋ doroŋ. Bari i be ali la kafoo le teekuwo to. Biriŋ ali ye ali daa tiliŋ, bari ali ye ali ɲaa tiliŋ. N si ali teŋ ŋa tara baluuriŋ jaŋ, ali ye ke taarikoo ti. Wa mazzaqna kulla mumazzaqin. N ko ko doolu nte le te, sakaatolu. Ŋa moo noo meŋ ye ali noo. Woto, ali a fo Baa Kawusu abaraka. N be Baa Kawusu fo fanaŋ la de. Ɲiŋ doo la barakallahu fi, a te baraka la, a te kaati la, a te ke la feŋ de, ɲiŋ Kawusu Silla. Aniŋ ɲiŋ isikaati barakantaŋ. Ali te baraka la. Wo tuma ŋa bii walaa loo jaŋ, fo saamadaa n si tenteŋ ɲiŋ na safewo fee. Ali abaraka, bii jumoo, tili 2, September 2021, Imam Baa Kawusu fo 2022.